Terima kasih au. Jadi aku minta Okey macam Uh, minta ampun enggau kitai sebuat. Uh, semua kitai ke bisi ditu di pebasa ke aku selamat malam enggau kitai. Uh, terubah iya aku minta ampun enggau kitai sebuat bisi ditu. Laban aku pukul 7 tu bisi pengawa di kecamatan. Uh, Aku meri besai terima kasih enggau kitai sebuat kelebih agi bala ari Sarawak yang udah datai ba menua kami tu. Aku ngarika kami sekecamatan Batang Lupar uhh atas nama pemerintah Indonesia uhh terlebih agi minta ampun kemari sebenar iya Pak Bupati kitai bisi begulai enggau kami bisi datai laban iya bisi meeting enggau Gubernur kemari jadi iya pulai dulu. Uhh engka pegila iya bisi datai baru. Uhh nyadi iya sigi endang ka betemu begulai sejalai enggau bala ari Sarawak bupati kami. Uhh nyadi aku ngari ke iya, iya minta ampun ke malam tu empai ulih datai. Uhh sekali lagi aku arapka kita begulai sejalai enggau bala kitai di Sarawak din. Uhh pia ga uhh kita serumah. Anang sampai sida iya rapar, anang sampai sida iya aus, anang sampai sida buntau enda tinduk. Enda memalam tau. Enda memalam tau. Enti aku bisi masa aku, aku ulih nyadi ari KL ditu. Enti aku bisi masa. Tang masa aku tu bisi din digiga orang aku negi. Bukai igat nya sigi pengawa. Dalam festival Danau Sentarum tu. Aku minta kita malam tu ulih meda pengawa din dalam ke malam tu. Laban bisi malam hiburan, bisi orang ke ngajar, bisi orang ke belagu lagi ba kecamatan Batang Lupar atau ba Lanjak. Aku minta kita semua ulih datai. Nama kebuah pia? Laban nya kita tu dah masuk ba alam. Data tourisme kami termasuk Petang Sumpa tu sebagai homestay yang udah dilapor kami enggau pemerintah Kementerian Pariwisata. Udah termasuk kita tu. Nyadi terima kasih sekali lagi temuai yang paling mayuh tu adalah temuai ari Sarawak. Laporan nya. Terima kasih kita Sarawak yang udah nyukung pengawa kami tu. Aku enda ulih nyebut kita siko-siko. Tadi udah aku ngelala kediri ngagai ke kita bebansa sebelah Lubok Antu, sebelah Betong, sebelah Miri, sebelah Kuching ila. Aku munyi ke manah diri aku tu Dio ditu tuai di kecamatan tu laban aku pun gaga ati kita pun mai Dio ga. Okey, terima kasih selamat malam. Kena muru Dio pulai aku meri iya ai. No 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 you must have you must have you must have. Ai kena ngerepet perau nuan enggau bala nuan ngirup. Jadi terima kasih Pak Camat. Aku ditu ngangau ke semua Tuai bilik ari nombor satu berintai satu, dua, tiga, empat sampai 16. Ditu kitai nyerahka bala. Nombor satu sapa? Negang, negang, nombor satu dini. Nombor dua. Api lalu kan nyerah asai. Dini. Nombor dua sapa? Sapa nombor sembilan ni kita pakai. Kad nombor sembilan. Nombor sembilan ni. Tuan polis, tuan artis, eh artis penyanyi. Tuan Camat tu Margaret M Jalang penyanyi di bai khas. Ha? Ya, ya. Penyanyi pedang Europe. Okey, bila. Lepas ni ke ambil gambar kameraman ni kameraman kitai. Ni kameraman kitai wai. Ari kameraman kitai. Jadi minta Sergeant Simbi nyerahka pelekat ngagai tuai bilik nombor sembilan. Ah, nombor maling dia. Diatu kitai meda penyanyi kitai ngerup Bujang Lingai Lingai. Ah. Bujang Lingai ah. Bujang Lingai bak penanda. Bujang Lingai. Dia tu belagu anjlak dalam ah. Di bawah binting. Ah, di bawah ya ya. Peminta Jadi tu peminta khas ari Marcus ku iya nganu aku tadi nala nala ATC nya. Enti nya market market M jalan ku iya. Peminta suah lagu dah lama ya. Se segenteran tau kedua genteran ku iya. Kami ka ninga ka. Anang music tanpa music ku nadai music. Okey diatu ku nganu ka market Michael Jalan. Nama lagu pinta kita ditu? Bujang lingai, bujang lingai. Pandai, pandai sida itu. Okey, okey, okey. Okey, okey, okey. Lagu bujang lingai ya. Lawa amai nuan bujang, aku pada betali netai. Bebai payung bepin dua nuan gegiling labu malam ti bepansa baka ke bisi kurang di ati serta digiga. Nurun pagi nuan bujang kata gelemah. Labu malam nuan bisi di kelam malam Nuan begaya baka orang begaji besai Malam nuan baka ke bisi gawa overtime Naka nya au lagi kita nyambung baru Okey okey lagi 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 nyambung baru. Terima kasih ke jalan seduai ketuai. Jadi malam lagi malam lagi kita sedia ke dia di sini karaoke kita kena kita ka main joget. Jadi.